IFM News. Lokal. Ayan, alsid ang malukat na nagyating laod na paset ti Gilbert Bridge, kas paset ti panakausar ng alternatibo adalan nga agturong iti SM City Lawag. Kinunana sakbay ang nagakemiso na iti pwesto ket nakisarita iso na iti DPWH no kasano ti maarami iti diket ada ito iket saan ang nagdisenyo ang makalsada. Imbatad na ang napatibkera ti lugar at dadagiti na ikabit alandok na konkreto iti sanguna ken maikalawa pay iti likod na. Hinay na basara ti DPWH ket nagsuratan para iti panakalukat na iti nasa lugar into no umay alawas. From the north going south, ada DJ Pagsalugan, right ka dyan. So going to SM ako. So DJ. Ngayon, ada may propose madamat i-study in DPWH na DJ buong na light from Gilbert Bridge to Santa Maria, ay tangin. Buong to dito na akong additional access road mo ako. Kaya nandun pa yung proposal I hope magbalin nga. So, no, kita in north left side going to SM, right side going to San Nicolas, DJ Dai. Mauparang to pa yung DJ na akong balin ko additional access road ako. So, proposal na. Kabayatan na madadalmet iti agundaway no posible nga adan tupay maramid a pag-exitan dagiti nagduduma a behikulo. Kadwa iti 99.5 by from Lawag, Idol John, Christine Tatak, or